Thank you so much for spreading love, light and blessings. I don't take that for granted. Nza kukiza mbenyisha amaso mwaho gari mbaza kwego. Amazina ni 256 kandi nimbasiima mwena nimbasiima tine bugarukiro. Kunyikuza nimba ninsiima abafanzi bangye nikyo kintu kinkubanza kukora ahabw'okuba akavimba akinyine tinakubire ntakiine ahi mutari. Nimwe mukumvimbisa oku ahi nkuba ntari obu oku ekiri Nyongera kusiima media houses zoona eziri aha mbaasa obutamanya gye amaziina kwonka Tayari niyo ekurembeire kandi nsiima Tayari West TV ahabw'okunyikiririzamu kugira ngu ekore ekintu eki n'oku ekikozire kwona. Mwebare munonga abeshongozi abari aha. Eh, obwire obwingi tingamba Runyankore nkuru bana. Mpora mpora nteera ahabw'okuba nteeka naayaka. Kwonka nshemereire munonga. I'm so happy. I am extremely happy. Bakuru ku masasi. So, mpora mpora ninsiima abeshongozi bataahi bangye abari aha. Nyowe waakubaramu mbaire ndi aha Press conferences zoona ezibireho aha zireebweho kwonka tinkareebaga enamba y'abeshongozi erikwinganira. That means mwebare munonga ba fans bangye ahabw'okuba love, light and blessings keep spreading nyenka. It's true of the Almighty. So mwena amaziina nimbaasa obutagatemwa goona kugateeka aha rubaju kwonka nimbasiima hoona ahoori amaani agu waatamu ebi ogambire kugira ngu Truth 256 akavimba ayongyeremu. Munsaasire kwonka Mwebare munonga. Thank you so much. Then hati ntakebarize ba sponsors bangye abandi abokuba Tayari TV nakigambaho ah, Pepsi Cola mutagyebwa is the biggest nayo eh, eh, abantu abo ntuye nabo munonga. Thank you Julius, thank you Davidson aho ni mando oruhetesha. Na n'ekintu ekyo okakika wangira oti ekishayi ninkibaasa. Mbwenu hati Webare munonga nabwe kundetera amarara nkaga mbweshati ashiwe koti emwe ebituri Kabuzi King nawe akikozire ekyo Ah, nimbasiima Pepsi Cola tukozire hamwe kumara obwire mwekyerezemu mwagira ngu na concert nimuza kuba muriho mwebare munonga Ah, nyongyera kwebaza Amazina nyebaze ba sponsors ntakakirengerwa kandi kikaba gye Fenon Events I don't think anyone is representing I can represent Fenon Events ahabw'okuba I'm part of the family aba abantu nabo banyikirizemu it's a big production big production event nabo kunyikirizemu bakagira ngu nibaza kukora concert egi mbwenu buzima kyakiri eky'amaani because my dream was to work with Fenon and other people na n'abandi abariho mwebare Tayari TV nimbasiima, Acacia Hotels nimbasiima, NBS nayo ni TV enyikirizemu kuruga aha Central, it's a big blessing man kushanga abantu boona mbaine tikyorobi. Country Cinema, my brother Wilson Ahori, Afro Mobile, Tim Tim Bakery, ha ha Nash Prints, Nash Prints nabo banyambire kuprintinga ebintu bingi ebi ebi mukureeba aha. Vision Radio, Vision Radio muzeeyi ahu ori webare, webare kunteera oburango kundabyamu. One love. Global Global Coaches abakutambura aha muhanda mbe nimbareeba stickers ziriho aho. Timbahaire ekinja baingi abari aha bagizire ngu reka tukwikirizemu tukore because they believe in me. I don't take that for granted. Eh, n'obu nkuba ningaragara obwo nimba ninkimanya ngu tinyine maani ahi ntiine bantu. True reality. Ah, na n'aba Sparkus Kenya. Ekindi ekinkwenda kubahamiza, I've been ready for so long. Nka mukuru wangye oku yakigamba Reggie, abatwire nanye nibakimanya ngu this is my big brother. Oihireho ebya music naki naki, there's too much. Nimba nindeeba ogwo nka buroga aineho ka data atandika kugamba bingi but it's not about the music. Ahu ori hoona ou nkugamba waaba noomanya. Kiine okumanya hamwe tubishongemu. Nyorekye murume engaro. Yeah, I appreciate you my brother. Exception. Aho namwihamu kugira ngu bona bona nabebaza but ebyangye ntwire nimbigamba this is a big brother. And omweshongozi weena ahaari wotakubaasa kwikiriza ngu Ray G ashenyire ebishengye you have a problem. Obwire obwingi niturinda. Konka abantu babanze baturukaho. Every time I have a microphone, I have a camera, I will thank Ray G. Oihireho ebya music n'ebyambereireho omu magara gangye, kwonka eki ninkiteeka aha muntu weena. Abantu nibaturugaho tutandika kubahaana bahereza, kandi munsaasire okukigamba bahereza. So you cannot wait for him to die and come to the funeral being funny. Wakishenga, nyowe ninza kutwara opportunity maybe mbe voice y'abaana abandi abaratiine. Kwonka I appreciate you brother. Spread love, light and blessings everywhere I go and I believe you've done the same. Thank you. Reality. So ekindi bantu mwe munsi ekindahebwe kwonka nyenda kubahamiza nti I'm ready. Concert nyenda kubateera live music man. Spreading love, light and blessings. Big sound, big lights. One love, nimbasiima mwena abari aha okumwija, aba boda boda nimbasiima, aba traffic abatushendekyereza, Uganda police nimbasiima. Oyindaho ngu attention no. Ku ndayebwa omusaasire kwonka haine ebi naananayebwa. Eh, ah, omwojo wangye Tumi nawe nimusiima. Yeah, man. Ogwe nawe ninza kwija kumukorayo ka documentary. MCs and DJs, radio stations, ahabw'okuba obwire obwingi noomanya nsenge muhandiike nti you know, amaani ga gari makye kwonka abantu mu spreadinge love aha one love. Tinkwemya ngu nimbaheereza kingi nabamwe tihaine eki nkubaheereza. Ba MCs ni banywani bangye, ba DJs ni banywani bangye, nibo bakukora omu radios, nibo bakuspreadinga love to the fullest. Nimbasiima mwena oku mwija aha. Ningaruka mbaijutsya nti ndi ready kubaheereza show ebiro 26, ebiro 26 Okwakana, ebiro 26 Okwakana mwije Mbarara University Inn. Manager Clifford ahu ori weena ninkusiima blood obwe nkayakwatsire hare na Tumi nikyo akozire aboojo bagize ngu aa batuhereze leave ahi tukukorera twenda kuba turi naiwe nazunga nabo ndi okwe of course kukikwika oshanga ngu niinyenda okugaara kwonka amaani ngaaga gari enyima mwebare munonga mwebare my manager arahi ari ari wagwan man Ari wewe. Na n'abandi baingi buzima mwebare munonga. Ku nakuba nayebwa omuntu ansaasire, I am extremely happy. Ku natunga obwire ninyebaza na Awesome Entertainment actually. Origira aha Radio, the, the, the camp and the, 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 the level is different. Ba Josh abo, you know, nibayiwa body, can't see.